Ankara'nın Nallıhan ilçesinde dün çıkan orman yangını kısmen kontrol altına alındı. Kadıköy Mahallesi yakınlarındaki Sarıçalı mevkiinde henüz belirlenemeyen nedenle çıkan yangını söndürme çalışmaları devam ediyor. Ekiplerin 2 uçak, 6 helikopter, arazözler ve dozerlerle müdahale ettiği yangın kısmen kontrol altına alındı. Bir orman yangını çıktı. Tabii ekiplerimiz yangını haber alır almaz müdahale ettiler hemen yakın ekiplerimiz. Tabii yangın çok sarp, kayalık ve yol olmayan bir bölgede. Söndürme çalışmalarını koordine eden Orman Bölge Müdürü Mustafa Özkaya muhabirlere yaptığı açıklamada yangının 16.30 civarında çıktığını söyledi. Arazinin sarp, kayalık olması ve yol bulunmaması nedeniyle hava araçlarına ihtiyaç duyulduğuna dikkat çeken Özkaya, yakın ekiplerimiz yangını haber alır almaz yangına hemen müdahale etti. Yangına 2 helikopterle müdahale ettik. Yer ekiplerinin yangına müdahalesi gerekiyordu. Yangın bugüne devretti şeklinde konuştu. Özkaya sabah saatleri itibariyle yangına havadan ve karadan müdahale edildiğini belirterek yangın kısmi olarak kontrolümüz altında. Yanan bölgede karam ve meşe ağaçları bulunuyor ve için yanıyorlar. Onlara doğrudan müdahale ediyoruz ifadelerini kullandı. Özkaya yangın bölgesine işçileri helikopterlerle taşıdıklarını kaydederek şunları söyledi. İşçileri helikopterle taşıdık. Onların erzaklarını, sularını helikopterle taşıyoruz. Dolayısıyla bu bölgede bu şekilde müdahalemiz devam ediyor. Yaklaşık 18 hektar alanda bunun 13 hektarlık kısmı örtü şeklinde, 5 hektarlık kısmı tepe şeklinde bir alanda etkili oldu. Yangının ilk çıktığı saatlerdeki yani Perşembe günkü alanla bugünkü alan arasında bir fark yok. Yangının yayılmasını önledik. Ciddi manada ekiplerimiz çalıştı.